free hot dog. Voi lahti. Tere, mina olen Madis ja ma räägin nüüd natukene Euroopa naritsast ja oma tegemistest naritsaga. Euroopa narits, nagu teate, on kriitiliselt ohustatud loomaliik. Teda on säilinud vaid väga vähestes paikades veel looduses ja kui see liigi seisund on juba selline, siis see tähendab, et tema säilitamiseks on vaja intensiivselt tegutseda, on vaja intensiivselt kaitsekorraldust. Selle intensiivse kaitsekorralduse all mõtleme siis põhiliselt tema paljundamist tehis keskkonnas, loodusesse asustamist ja ka võitlemist nende faktorite vastu, mis teda mõjutavad. Eelkõige siis Ameerika naarits ehk mink on peamiseks teguriks, mis Euroopa naaritsat praegu ohustab. Mina alustasin oma tegevust Euroopa naaritsaga aastal 2000. Siis, kui esimesed naaritsad said Tallinna loomaaiast viidud Hiiumaal loodusesse. See oli üks ära ütlemata põnev etapp. Meil tuli palju õppida. Ei olnud ju olemas raamatut kirjutatud selle kohta, kuidas Euroopa naaritsat loodusesse viia. Selle pärast me jälgisime neid loomi intensiivselt, märgistasime üle 50 Euroopa naaritsa esimestel aastatel raadiokaelustega, et saaks teada, kus nad liiguvad, kui paljud neist surma saavad, mis on surevuse põhjused, mida nad söövad ja nii edasi ja nii edasi. Ja ka järgmiste aastate käigust oli palju õppida loomulikult. Kõik see informatsioon, mis me kogusime esimestel aastatel, kuulus meil hiljem väga marjaks ära. Aga ometigi, selle loomaliigi taastamine loodusesse võtab palju aega ja on ääretult keeruline. Ometigi, kui me neid loomi siis igal aastal lahti lasksime ja püüdsime oma eelnevatest kogemustest õppida, siis lõppude lõpuks praegu võib öelda, et Hiiumaal on tõesti Euroopa naaritsa asukond olemas. Viimased naaritsad lahti lasti aastal 2016. Pärast seda ei ole ühtegi naaritsat siin enam viidud ja praegult on seal olemas tõesti väikene ise püsiv asurkond, ehk ligikaudu 100 täiskasvanud isendit võib-olla natukene vähem, aga tundub, et naaritsal läheb praegult seal päris hästi. Iga aastane seire näitab, et naaritsa asurkond on stabiilne ja nad sigivad igal aastal looduses. See ei tähenda loomulikult, et me peame nüüd oma tegevuse lõpetama. Kaugelki mitte, tegemist on ikkagi väikese ja unikaalse asurkonnaga. Saarel on piiratud hulk elupaiku, voluvee elupaigud üldse magevee elupaigas saarel on üsna ohustatud see tõttu, et nende valgalad on väikesed ja nende väga lihtne rikkuda. Nii et naaritsa säilitamiseks ja üldse vee elustiku säilitamiseks saare peal tegelikult tuleb kõik tegevused üsna hoolikalt läbi mõelda ja planeerida enne kui neid ellu viia, sest et naarits kui kaob, siis tähendab seda, naarits on viimane lüli toiduahelis ja see tähendab siis seda, et tema toidubaasis on toimunud tõsised negatiivsed muutused ja seda me keegi ei taha.